Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Dziś przygotujemy pyszny śmietankowy sos kurkowy, świetny dodatek do dań mięsnych, rybnych albo na przykład do kopytek czy klusek śląskich. Oczyszczone, umyte i osuszone kurki oraz cebulę drobno kroję. Na suchej patelni prażę gorczycę, tak żeby delikatnie ściemniała i mocno pachniała. Odstawiam patelnię z ognia, dodaję masło, a kiedy się rozpuści, dokładam cebulę i szklę na niewielkim ogniu. Do zeszklonej cebuli dokładam kurki, które wcześniej obgotowałam przez 5 minut we wrzątku i dokładnie odcedziłam. Smażę grzyby na niewielkim ogniu przez około 15 minut, od czasu do czasu mieszam, można też przykryć patelnię pokrywką. Mój sos jest gęsty dzięki dodaniu serka mascarpone. Jeśli używasz śmietanki kremówki, możesz zagęścić go odrobiną mąki rozprowadzonej w wywarze warzywnym albo wodzie. Sos gotuję jeszcze chwilę, doprawiam i podaję. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.